lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshvr wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zí we dvtø̀ shvlá dòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq hø. Shvlaq nvng gálong kà shvbung. Namaq nø rvgaq taq v̄l rì dvpvt shvlaq èínønge. Iwe shvlaq nø kíshaq bv́lv́m nìnø vrá lvkí long dø wá màshvla rvt pà vjú màvl. Pvnglvp svng golo nø vsvng ngí lv̄mlv́m wa íe. Namaq nø rvgaq taq v̄l rì dvpvt gálong èínønge. Bùngdut yv́ngø shvzøngshaq wamà nø má màshvla vrá svmi gwin gø dvciqò dá ngí mvgorrí kupmò we kagǿ gø màvl. Svmi shvrúngrà taq rè shvrúngò nø chø̀m taq v̄l rì shvngbe svng dvgá aqòe. Wedø dvdvchá namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng we svng vsvng rìí yà ngò nø muqlàng taqlvpmø v̄l pè namaq nvpè ngòrdvgùng svng lashvring lú ngò dø namaq gálòng nø angmaq mv́rdv̀ngø dègáā nø wae. Dèni mòngkà taq Gvray móngdàn nò nv̀mlat dvrá í we dvgǿng shvmv́n kà vshvt dang svng móngdàn vsvng vrv̀m mí cv̀nlv́m kàngpè Yesuí shvngøt we íe. Wedø cv́n dvgøm bø we í nìnø shvlae shvlaq nvng gálong í daqe. Mònggv̀n paqzí zìdang túng laqyà nvng vsvng vl we zìdang vhv́ng ráì rvtø̀ vdòng taq rvgaq mvdv̀mø muqlàng móngdàn nvng cing we tvrà cv̄nlv́m gvzá nvnggùn yúm ráì. Wedø í rvt vchvk mvdøng í we svng rvwìng nø cv̄nlv́m rvtø̀ í ráì wa nø shvdúm dvshvt shvdøng we íe. Nøngmaq shvngbe gø shvlaq nvng gálong dø ílv́m rvt dvzaqshìlv́m wàí. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvrayò mòngzø̀r lòng nvng mònggà èshøt vtōshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Ngà nònggùn í mvtvng ngò wvngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvzv̀ngke muqlàng zaq. svng kàngv́ngshø̀ng. Ngà shvnvng èyà, ngà kàngv́ng pèyà, vzv̀ng kàdì lv́m kùng ngà, ngà màdv̀ng Gvray yà ìshvlá. Ngà mvsø̀n dòng kèní góng e Gvray yà. Góng we kaq svng tvnashú Gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhúng í wa lvpat ngè. Ngà vgō èvl daq nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Ngà mvsø̀n dòng kèní góng e Gvray yà. Góng we kaq svng tvnashú Gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhúng í wa lvpat ngè. Ngà vdòng èvl daq nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng cv̀n mvyø̄. Vkvt nø mvmá nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshvr tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshvr dvtut tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Lukaí Polo tvrà dvng vrū yv̀ngà we svng dvtit tvlēlv́m íe. Seng Lukaí nø dvzv́r kàrù buk vrū yv̀ngà nø Seng Polo tvrà dvng vrū mvzø̀ng yv̀ngà. Athens taq Polo nø Grik gòngsøl í we Areopas kaq svng goò nø shøl yv̀ngà. Ang nø myuq svng upshøl we mvdò taq vbá yv̀ngì. Korintu myuq nø wulaq wá shvla we myuq í yv̀ngì. Wemyuq taq Polo nø 18 shvlá vlé dø vl yv̀ngì. Gvray noqshì rì gvzà vl yv̀ngì. Iwe wemyuqò yvkrvzaq nø màshvla we tiqpv̀n nø weyv́ng taq vl we vsvng rìò vjv́ng laqyà tìn gvyaqshì we svng yv́ng lúnshìe. Weyv́ng kèní Epesu wamà svng dì yv̀ngì nø nungø̀mshì yvt taq mòngkà dvshvng pà ngò we Yuda vsvng rìí nø ang svng lù ngò we. Wemyuq taq The School of Tyrannus vl ò we shvrà v̄le. We shvrà taq vní nǿng dv́ngte mòngkà dvshà ngò yv́ng kèní vsvng mvme gø noqshì nø kv́m we vsvng wáshì dvzvr yv̀ngà. Kv́m vsvng rì luq lúngì dø tiqdvchá cv́nghvng cø̀mlà røpmò nø nv̀mshì vsvng rì wulaq tvrà vjá lúngì rvt nø nøt mvshø̀m we nvng tàzv̀ng vcìng lúngì. Sing Polo gø paqzí vl pè dø tiqdvchá tiqlàngcè weyv́ng kèní yølshì yv̀ngì. Sing Polo nø Korintu wamà svng vtv́ng ráì ke wemyuq taq màshvla we angpv̀npv̀n shvngø̀mré vdung taq vgóngshaq í yv̀ngì. Vléò we mvrà rì rvt rvlè teqàò nø vrá dvcøp mvdóngò we bv̀nlì wà yv̀ngà. Wemèpvng Yerusalem wamà kaq svng vtv́ng yv̀ngì. Dvshà vsvng rì dvpvt angí rvkolo we gv̀msùng rì svng dvzv́r rì kaq svng tvlē yv̀ngà. Yerusalem kaq svng tuq bǿì mèpvng bv̀nchvt angpv̀npv̀n vhø̄m yv̀ngà. Grik vsvng rì gvray noqshì we rvcv́ngcè rì svng nungø̀m chø̀m vdòng kaq svng dvgù ngò lòng íe. Wenìlà taqkèní Yuda vsvng rì nø Angmaqò núngø̀m chø̀m vdòng kaq svng kapv̀n vsvng dvcìrì ínìgø màdvgòng yv̀ngò. Vzì vrùng wà lúngì. Roma shaqre tiq gǿí Polo svng lúngí wvplv́m dá nò yv́ng kèní shvlutnò nø ang svng Cesaria svng shá yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tø̄ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Kàngpè dvpvt bv̀nlì tiqhv̀ncè gø màwáshà. Cønshø̀ng we angní rì vwàwà dø dvcø̀m yv̀ngà. Vlé bø̀ì we ngà lvpat angní rì vtvng lúnshìni kadv́ngte shvlá èmá. Gvray ó bv̀nlì rì nvlø̀mlø̀m cè màwáshà. Yolv́m tvrà rì wà cv̀n nò nø angní angyaq rì dvcø̀m yv̀ngà. Jejú angní rì vlé nø bemvshì ke rvgaq tø̀m Jejú bv̀nlì pà tiqhv̀ncè gø màwáshà. Tø̀n dvgá ní muqlàng mòngdàn kaq Yesu nà vhø̀m lóngì ní taq Gvray mvrdv̀ng kadø wà mvshv̀ng dvtaq shìlv́m ma. Shànshér svng rì kaq dvgvwà ngà pø̄ we shèmò zí daqò kaq ngàí nø shvrá shìlv́m nvng nvtø̄shì nø mìlv́m wa dahøm lóngò nønge. Gvray ó bv̀nlì rì nvlø̀mlø̀m cè màwáshà. Yolv́m tvrà rì wà cv̀n nò nø angní angyaq rì dvcø̀m yv̀ngà. Jejú angní rì vlé nø bemvshì ke rvgaq tø̀m Jejú bv̀nlì pà tiqhv̀ncè gø màwáshà. Tø̀n dvgá ní muqlàng mòngdàn kaq Yesu nà vhø̀m lóngì ní taq Gvray mvrdv̀ng kadø wà mvshv̀ng. shànshér svng rì kaq.